кӀорге дин Ӏамош волу саг бен кхетар вац, мел чӀогӀа хаза Ӏадаташ ду вай. ХӀунда аьлча шариӀато хӀун боху вайга, бусалба дино хӀун боху? الأصل في العادات إباحة боху. ШариӀата в основе Ӏадаташ дозволено ду-кх. Нагахь санна цхьа хьарам хӀума дацахь билггала Дала, пайхамар бохучун дуьхьал догӀуш. Ӏадаташ дозволено ду-кх в основе. Основа чего? То есть оьрсийн маттахь олуш ду шуна иза. Ша бух, дин бухангахьа хӀун ду? Ӏадат магийна ду-кх вайна, шарӀан дуьхьал догӀуш дацахь, цхьа Ӏадат хьалаьцча. Шадерг мегаш муха хир дара кху чохь? Шуна шадерг дӀахӀоттийча мегаш ду-кх кху чохь, дуй? Цхьа хьуьлла, цхьа сонехь, цхьа ду-кх, цхьа ца мегаш. Бусалба динца догӀуш доцуш. Мусор ю-кх, допустим, дӀаяккхийча, бусалба динца догӀуш доцуш. Кхийтий шу? Иштта ду Ӏадат. Кхийтирий вай? Дика ду, шу кхетта, алхьамдулиллахӀ. ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, цунна гӀан го-кх, цхьаъ го, шозза го, кхузза го, кӀант кхиъна ваьлла, ахь ца аьллера дуьйна АллахӀига, гӀурба дийр дара сан кӀант царна дуьйна, хьан дуьхьа дӀалур вара ас аьлла. Кхетий шу? ТӀаккха ИбрахӀимас олу шен доьзалхочуьнга: «Хьуна хӀун го, сан кӀант?» – олу-кх. Кхийтирий вай? Цо олу-кх шена го аьлла. ТӀаккха дика ду, Дала бохург кхочушде олий, хьовсал, и доьзалхо мел чӀогӀа кӀант ву иза. Мел чӀогӀа кӀант ву, мел чӀогӀа доьзалхо ву иза, шен дега олу-кх цо: «Хьайна Дала тӀедиллинарг кхочушдехьа», – олу-кх, «хьайга Дала бохург дехьа», – олу-кх. МуьтӀахь ву и чӀогӀа? ХӀа? Ца боху цо папас: «Уффай, ма кӀордина суна, мама, ма кӀордина суна», ца боху цо. «Хьайга АллахӀа бохург дехьа», – боху цо. Шу хӀунда делла? Шу хӀунда делла шу дайша-наноша, хӀунда делла шу Дала? ХӀа? Дела цхьаъ ве аьлла. АллахӀ хаставе аьлла. Делан динехь долуш долу гӀиллакхаш дуй вай, вай къомехь ду и шортта и гӀиллакхаш. Вайн хиъчхьана, вай жайни чу хьаьжчхьана, вай къоман чохь ду и гӀиллакхаш. Ну, вай диццина ду и шортта. Вай диццина ду иза. И кӀорге чу хьоьжуш буй, царна гуш ду уьш. Масалан, цхьа гӀиллакх эр ду-кх вай. Воккхаверг ларар, жимачуьнца къинхетаме хилар. ХӀинца ас иштта хӀунда дуьйцуш ду? Вай цигахь дуьйцучу хенахь, ас сиха ма дуьйцу, ас дуьйций? Иштта хӀунда дуьйцуш ду ас? ХӀокхеран Ӏалашо йолу дела кхузахь дуккха а. Кхийтирий вай? Дика ду. Пайхамаран хьадисангахь боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Сахьихь Муслим чохь далий хьадис ду шуна иза. «من لم يوقر كبيرنا ويرحم صغيرنا فليس منا», боху. Нагахь санна воккхаверг лоруш а вацахь, жимачуьнца къинхетаме а вацахь, тхох вац-кх и боху. Кхийтирий вай? Хьажа, воккхаверг чу веана, хьо тӀекӀел ваьлла чохь Ӏуьллуш ву. Воккхаверг чу веана, хьо цуьнан терго еш вац. Я дада, я мама, я воккха ваша чу веана хьан. ХӀума оьший техьа? ХӀун ду техьа? Сагатдан дийш ма ду вай, дуй уьш чу баьхкичахь? Арара чу вогӀуш верг вуй, къа а хьегна, бала